míid chun cíiste anna jaasa dhéanamh cíiste anna himplaí, cíiste brisca seacláide. Idasach, cintí go bhfuil na lá nite glánagah agus gandát go bhfuil duine fásta lehar gáis nuair a hansibh sa histem. Tá chun na briscaí a bhrisise suas, tá bainan sa hagan agus tá seacláid in leith. Seacláid leiten san agus inis tá míid chun an baine a gharta isteach agus is féidir é seo a bhasca agus is féidir é bhaint don tasanis agus féach isteach an sanis sa bhóla so measca sin go mín an baine ar fád measca isteach sa seacláid. Agus an sanar bhín sé ar fad measca isteach mar sin níl bhaitin san ach na briscaí chahabh isteach an seacláid agus é bhasca timpeall agus sin eile atá i gceist. Bhí cinnte an cintig go bhfuil sé fad measca isteach a gceart as gúil seacláid an briscaí. Go chéim brisca clúdathe. Mar sin brúig amach mar sin é. Agus isteach leis sa chusnóir fe cúplúir a chuig. Fág sa chusnóir é a fe cúplúir a chuig nó tharíthe níos fearr fós agus an son be cíiste brisca seacláide álanna go. Go híhann le cuppa té. Sinna go bheith. Slán.